mesen ape kachi-ungdun longji, pine pharo pho pen suri isi ape a-blanket kachi-ungdun longji ajakong anta avelang. Lason a-Karbi ta ilitum dolang, dopik hangjanglang. Nahok a-constituency le damra langdam tame hem kerak, pini arni an setame palong bebe longlelang pen kesar atum dopiklang ilitum Karbi Anglong. Lahai kedo-an Karbi aphan ke ne chinek long nangji pu abang ke ilitum matha nangnelo. Piklo pusi toi nangji, ketoi nangji atovar ta do, pen kekhang thu nangji atovar ta do pu ilitum aphan nangthandet aphi le, kekhangji abang aphansi ilitum motor chipin chongrong pote, ilitum ta anpar kelut thekthenei, kelut thektik aphusar arlo ta ilitum ta. Pini ilitum chethan dam chenang, ilitum aphan Sar J I Kathar alangli ining lutchok alam ilitum aphan nangkethan. Non pusita ilitum kan ining kechibivek nangji kadokave seta labangso alamthe ilitum chethan dam chenang. Ilitum aphan Sar J I Kathar kaike setame nangthan bomlo, je ilitum non an apor ilitum Karbi atum aphai abang jumtanglo. Ilitum aphan Sar J I Kathar nangthanlo, 1951, 1951 aningkan ahut Karbi atum a-population le ongneilo Karbi Anglong along. 1951 aningkan a-census ahut Karbi atum halaso ahut 100% angbong pen 88% do. Phan pharo angbong pen Karbi atum phan 68 do. Lapen inglong akhei mate tribals an pangrungpet pen halaso ahut ai 96% mate phan 96 an ilitum inglong akhei atum do. Lapen halaso ahut akaprek Okhomia akhei atum la kadokave pen halatum an phan phli halaso ahut nangdodunlo. Lasi halaso ahut ilitum tribals an ke phan pharo angbong pen ilitum 96 an ilitum aphai do. Seta non kedamtang 2013 census ahut, 2013 aningkan a-yol ke-en ahut ilitum aphai, Karbi atum aphai, ha aphrang 1951 ahut Karbi atum 88% kedo atum non kedamtang 2013 aningkan ahut Karbi atum a-population abang ke ilitum 45% ansi ledunjot. Tangte ilitum kadokave setame labangso alamthe aphuthak matha dam parsik nangji aje. Ilitum kopi apotsi aphrang ke 88% kedokok le, non ilitum 2013 aningkan ahut Karbi atum aphai le 45% vet. Ilitum kosonsi la kacheplangdetlo? Ilitum thi-etlo ma? Ilitum kosonlo changchedetlo ma? Ilitum piso en abang avelo ma, pinam do abang avelo ma, ilitum changchedetlo ma 1951 pen non an? Labangso alam ilitum matha parsik peme nangji je, ining arlo chirot kut nangji jongsi. Ilitum jongsi aphai nangjumbom pulo tangte kevangji arni abang ke ilitum akhei kodak angdengsi dopo ilitum. 1951 ahut ilitum Karbi atum henlo, Karbi Anglong aphai ke ongneilo, 100 angbong pen 88 ke ilitumsi dolo. Tangte non abang ke ilitum a-percentage kekamji alimsi non abang ke nangsunthutuklo, achitim thakthak nangsunthutuk. 1951 ahut kebe kechim le puji puseta hala Ohomia atum lapen akaprek kaprek atum 4% atum non ke ilitum Karbi Anglong along halatum setame 45% nangchiplang ta. Labang ke ilitum kevangjilang a-ove aphan abang ke ilitum phere meme lo. Lasi don marli atum, korte marli atum ilitum bangphutin setame matha peme nangji je, labangso amek nangkepu je Karbi atum la-ansi non aphai le chonlo pu an nangkethan seta lake komat ma pulo tangte lake madu ta kali, lake J I Kathar alanglisi nangthan chot. Lasi non abang ke Karbi atum aphai jumheklo, bang kebe kechi atum, konatso atum akele aphai nangbatpiklo, non hala nangbatpik anchot kalilang, nangbatbomlang, arnivang setame vangbomlo, Bengali, Bihari, Muslim atum, akaprek kaprek atum arnivang setame aphai nangbatbom. Te nangbatbom pen kedotang atum aphan kachetoiji kosonlo ma, lapen non kevangthulang seta kekhang thithuji kosonlo ma? Laso abang ke pini ilitum ha 1951 pen det nangcharibom vangbomsi ongdung MP nangmanlo, ongdung atum MLA nangmanlo, ong penang atum CEM nangmanlo seta Karbi Anglong along kechi aso nangbatbomlo pu alam ke lam kelet ta ningjeje, matha ta matha damde. Karbi Anglong along non ke Bihari dopiklo, Bongali dopiklo, Muslim atum Miya atum nangdopiklo, latum nang-ongbomlo pulo tangte, Karbi atum abangke mo aphi kasiksak doji, inglong akhei kasiksak doji pu abangke maju ta matha abang ave, lam kelet ta ningje abang ave. Seta non laso angdeng pen nangkapejokji, hala non vangbom pen ta kekhangji, lapen kedotang atum aphan seta dak pen ketoiji pu kaningje ser, lapen keklemdetji aphan kaike amat kedokok ke, kesangkok ke, lake inutnat, lake APHLC amaiphu J I Kathar, alanglisi labangso asai ke ning cherot kut pen klemlo. Tangte non apor ahut ilitum kadokave seta kematha nangji abangke, komane aparty hailo pulo tangte, ne abang ne hem chikimdun longpo, ne abang agari chenam longpo, ne korte ne muti ne hem ke sakuri longpo pu tong ilitum non apor kematha nangji ma? Mante lake bek keche atumsi sakuri anta nang-enlaplo, longle patta ta nangcherai thailo, dukan an kulat anta latumsi cherai thailo, ajat ason nangcherai thailo, itum a-political power ta nangthibomlo, council along setame non latum ke elected members nangmandunbomlo. Halason jongsi nangcheplangbomlo pulo tangte, itum Karbi atum mo non aphi sungkrungji pu kamatha angdengsi ilitum doji ma? Chepejok nangpo pu tong ilitum kadokave ta matha hurpo ma? Mante neli jongjong rengdun nangpo pu apart aphansi ilitum matha chot. Jongsi nangli jongjong reng nangji pu aphansi matha chot pulo tangte, tangka poisa ke kedo arni dingde. Nangli non do-o tahai seta kedor chethanthe. Nangli ning kangsam ave, lapen mo arni ke-ong, nangli somar, nangli sumar abangke kesung angdengsi lake chetongvek nangkok. Lapusi chepajokji pulo tangte atovar kelong thek komatlo, atovar kiri thek, atovar kachini komatlo pulo tangte, lake APHLC amaiphu J I Kathar alanglisi chinichot. Alangli ke ilitum aphan constitution aron ateng pen, Sixth Schedule ateng pensi alangli ke ilitum aphan emek nangpudang. Non ilitum kekroidun thekthedet nangji alam abangke ilitum ta lupik khangjanglo, ilitum ta viringtumpiklo pule ilitum ta chemathadet ta chok, chejongdet ta chok emethang aphan. Non keche kebi ason nangbatpiklo pusi toi nangji, ketoi nangji atovar ta do, pen kekhangthu nangji atovar ta do pu ilitum aphan nangthandet aphi le, kekhangji abang aphansi ilitum motor chepin chongrong pote, ilitum ta anpar kelu thekthenei, kelu thektik aphusar alo kelu ta ilitum ta. Lapusi non ilitum asar J I Kathar abangke election kethur chot, political keklem chot lapu aphan abang kali. Political ajakong pen ajok, Karbi akhei lapen inglong arat atum aphan kejok van, mo ove pharo ove suri seta Karbi atum, Karbi alongle, tribals alongle kai seta chelongver nangji, tribals atum ajakong chelongver nangji, tribals atumsi longle patta ta longchot nangji, council under sakuri ta klem longchot nangji, latumsi council along vote anta jok longchot nangji pu alangli ansi matha chot. Non ilitum akaprek aparty atum abangke lapuson mathathe. Tangte ilitum donmarlitum alangliphan ilitum non kamathadun peme nangji ke lahelo. Alangli jongsi ilitum aphan, ilitum jongsi J I Kathar aphan pihaidundetlo pulo tangte, ilitum kevangji arni an seta ilitum rengdok rengni pen, ilitum ning arong pen, ilitum council ajakong seta nangthidun abang avelo. Non ilitum keduk arat kopi apot ma pulo tangte, neli inut kecho nangji dorchit, neli dorchit a-an vansi non ke bang pho bang throk aphan kethakpo nang lason angdeng mandet. Neli inut chovek apharman si non ke bang pho bang throk aphan kethak nangji angdeng nanglelo. Lasi arleng do-olo apotsi kachithi pinanglo non abangke. Kachithi apotsi thek bang aling ajakong do bang aling lason nangmandetlo. Lasi hala arleng do kachithidun along ke neli jakong kave ajoine neli chodun longlebom. Lason abisar si non ilitum Karbi Anglong nanglirok. Ilitum aphan nangkepidet nangji asakuri, akaprek akhei atum, akaprek kepi keche atum nangkedodun dur pen ajoine, halatum tangka kedo ajoine, halatum ajakong kethe ajoine, nangliphan nangkepi nangji asakuri, halatum nangliphan akejoi nangkepi nangji asakuri, halatum alak alak pen namdet. Tangte kevangji arni seta ilitum avan lapusi nangthibom pulo tangte, ilitum alongle ta, ilitum akejoi pen kelong nangji alongle ta, halatum alak pen nangchenamdunbom. Ilitum akejoi pen kedolong nangji adukan ta bang alak pen nangnambom. Kevangji arni ilitum lapusi, ilitum ke kachithidun thekthe, ipharman avan kachithidun thekthe ansi ilitum dukbompo. Non seta ilitum ongdung a-Karbi atum, inglong akhei atum, ilitum methang apharman ilitum kachelong nangji avan kachelongledet pen apotsi pini ilitum Karbi Anglong nahok non atok ano damoi rong rup damon, ilitum keduk, kechi-um nangji ape ave, musuri kachihing plap nangji amusuri ave, Kachi-i nangji apen anta akeme ave, akerak saite, lason angdengsi ilitum non ta thekdam longji. Nahok a-constituency le damra langdam tame hem kerak, pini arni an setame palong bebe longle lang pen kesar atum dopik lang ilitum Karbi Anglong ke. Pe mesen, mesen ape kachi-umdun longji, pine pharo pho pen suri isi ape a-blanket kachi-umdun longji ajakong anta avelang, lason a-Karbi ta ilitum dolang, dopik hangjang lang, la pulo lasonsi, jongsi ilitum matha pamemedet pulo tangte, ilitum asar J I Kathar ilitum aphan nangkethan ateng pen jongsi ilitum kroikre keche kebi aso aphan dak pen toi thekthedet pulo tangte, kevangji arni ilitum la-an sose si ilitum keduk kesung abangke ilitum chingtangvek nangkokji. La apotsi emethang inut jongjong akedo jotpo aphan ilitum matha damdedetsi, kadokave ta kelong rapetji aphan ilitum matha damsi, ilitum J I Kathar aphan alangliphan pehai nangji. Alangliphan jongsi pehailo pulo tangte lake ilitum kadokave ta ningso kinghi kedo amonit kalilo. Karbi atum an, inglong arat atum kedo rapet nangpo kamatha atum saiselo, lasi J I Kathar aphan kepahai. Lasi J I Kathar aphan jongsi ilitum pehailo pulo tangte, kedo-an arat, inglong arat abangke ilitum do rapetpo, cholong rapetpo. La apotsi ilitum ningso ninghi do nangne, je ne inut le do-an achok. La-an a-Karbi ke ne ban pedo nang, ne hem nangpachongdam nang. La-an a-Karbi aphai ne ninghang aling chotoi long nangji. Lahai kedo-an a-Karbi aphai ke ne chinek long nangji pu abangke ilitum matha nangnelo. La apotsi lason akesung pen ilitum pejokji pulo tangte, ison pen atovarlo, lake ilitum J I Kathar aphan pehai nangpo. J I Kathar aphan jongsi pehailo pulo tangte, non Karbi Anglong angbong kedo prong kedo dur akebe keche aso an aphan seta alangli Sixth Schedule ateng pen, paragraph 20 ateng pen, ladak ke tribal area pulo, apotsi tribal atum ansi dolong chotpo, apotsi alangli dak council along setame lo selampo, lapen Karbi Anglong aron kachari nangji aron anta alangli cheselampo, lapen council kachari nangji, dak election kepado nangji aron, separate voter list an seta alangli selampo, aron ateng pen kebe keche atum setame amethang methang kodak pensi kevang ma, haladak amethang amatsi chedampo ingsamjin pen. Lasi lason pacheplangji joike pen ilitum kejok van jongsi nangji pulo tangte, labang abangke ilitum pirthe political, amuk a-party, amuk a-party pu abang ilitum matha damdedetsi, khei kapejok abang, longri kacheraikom abang, lake J I Kathar helo, alangli helo thekser lapen ahokpet asong jalo pu ilitum mathadun pemesi alangliphan kesam ke ilitum apor pivek nangji. Donmarli atum, ilitum alangliphan thangbak bekoitap nangne, alangli election haihelang, alangli election haihedet alang masi klem thekthedet pu ilitum kipu ajakong ave. Lapusi alangliphan election pehai ra, ilitum alangliphan langdun nangji. Athe alangli ilitum aphan nangraiji pu hangkonglo, klem ingtung ong pu hangkonglo. Apotsi klem ma klemkle ma ilitum kadokave setame alangliphan aphromang en nangji, chomat nangji alangliphan. Klem ma klemkle ma chomat nangji. Ilitum chomat mepin ke chono chome ilitum ningje nangji don atum. Lapusi alangliphan apor isam ilitum ining isipet pen alangliphan apor pinangji. Donmarli atum, ilitum kamatha pame nangji apor, itum akhei kesung angbong si ilitum chetong nangbomlo, keche kebi asong angbong pen ilitum irengso bomlo, sonang bom alang jongsi ilitum amatha thip pameme pulote, keche kebi asonang ongbom pulo tangte, irengso bom nanghelang ilitum ke, ilitum aphan nangpathi joijoi ta nangklem bom alang, lason thakthaksi ilitum angkangpi Karbi Anglong angkangpi setame, nahok setame ilitum kedo, kedam, keklem kedam, kaningjedun, ajat ason seta ilitum ke i-ok chikom rong nangmandetji. Lapusi la kadokave chepajok nangji pulo tangte, atovar isonvet APHLC atum aphan, mate J I Kathar, jasemet pen J I Kathar aphan ilitum pehai nangji. Lalo pulo tangte ilitum akhei kevangji ove ove seta ilitum rengmesen pen, jokvan pen ilitum dolongpo. Nanglitum neliphan nangthannon, ne labangso video pen ajok ilitum chingki chethan lonang, konane jongsi kechokche kelele dolang pulo tangte neliphan nangthannon, chepekeng seroi lonang comment pen ajok, lapen bidi seroi setame chepibom lonang, kevangjilang arni setame ilitum labangso neli video pen ajok setame ilitum kemesen alam chethan lonang, nanglitum akethek ason, nanglitum akachini ason an neliphan setame comment along nangpachininon, puthot neli angdeng kaprek setame nanglitum pen kachethanji aphan vangthupo.